ndakora mu kijenjuti mukunzi uriko uradukurikira bivanye n'aho uherereye aho uri hose mu burundu icanye ntugu duhana imbibe no kure ya migabane ya kure ikaze na karibu mu kiganiro twagutunganira uyu munsi kw'irigenekerezo rya mirongo ibiri na gatanu ukwezi kwa gatatu umwaka ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane ni ikiganiro gikubiyemo amakuru adasanzwe amakuru avugwa mu gihugu cya senegare uyu munsi aho habaye amatora aha muraza kumvira uwasinze turanyerukira kandi ku makuru avugwa mu bihugu bigari mu rwanda mu burundi muri congo tutibagiye ayavugwa muri ya migabane ya korea amerika tutibagiye n'ayavugwa mu gihugu cy'uburusiya ubwongereza n'ahandi arabe wabwiye ku magenge ihuriro ry'amashyaka muri senegal ubutumwa bwishimwe utavuga rumwe bwana basiru ya mo akaba yaratsindiye umwanya w'umukuru w'igihugu mu matora yabaye ejo ku cyumweru imyanzuro y'agateganyo igaragaza yuko bwana faye yahaye intera nini uwo bari bahanganye wari umushyiranganzi wa mbere amaduba bwana faye yari muri gereza mu byumweru bibiri bishize ni inkuru ya Richard Hamilton mugezwaho na jean claude mwambutsa izi ni impinduka zikomeye mu gihugu cya saga gala n'icyerekeza mu kajagari hari hashize ibyumweru bike gusa Basiru basirudiyo mayefayi ari muri gereza n'aho perezida makisari akora ibishoboka byose ngo ku butegetsi ariko abaturage ba abasenegari ubu bashobora kwishimira amateka meza ya demokarasi mu gihugu cyabo ndetse banitabiriye aya matora ku bwinshi bwanafaye ashyigikiwe cyane n'urubyiruko rusa naho rudafite byinshi rwari rwiteze ku basaza muri aka gace kibasiwe n'ihirikwa ry'ubutegetsi rikozwe n'igisirikare ibi birasa naho ari insinzi ya demokarasi inkuru ya richard hamilton umukuru w'ubufaransa emmanuel macron yaburiye uburusiya yuko butagerageza kwitwaza igitero cy'impirimbanyi cyagabwe kuwa gatanu ushize kigahitana abantu benshi bari muri konseri ku murwa mukuru moscou kugira ngo babyegeke kuri ukraine umutwe wa islamic state wavuze yuko ari wo wagabye icyo gitero cyahitanye abantu bagera ku ijana na mirongo itatu n'abarindwi ni inkuru ya dani abehard mugezwaho na mark n'iyo nkuru inyuma y'ibara ryaguye ku munsi wa gatanu abarusiya barabandanya gushira amashugwe mu kibanza cahiye cahora habera mu hazi nka Crocus city abarenga 190 bakomerekeye muri ico gitero baracari mu bitaro n'inkurikizi za politiki z'ico gitero zirabandanya kwigaragaza haba imbere mu gihugu canke hanze yaco inyuma y'aho abategetsi b'uburusiya bageragereje kwagiriza ukraine kugira uruhara muri ico gitero perezidant emmanuel macron w'ubufaransa yavuze ko iperereza ry'ubufaransa rifite ibyemezo ko intagondora z'umuhari eta isilamike zo zakoze icyo gitero yavuze ko byobora agashinyaguro kandi ntihagire inyungu bitanga kugerageza guta icyaha kuri aca yemera gufashanya n'uburusiya ibiro by'umukuru w'igihugu cy'uburusiya byamenyesheje ko bidakeneye ubufasha nta n'icyo byavuze ku kwigamba igitero kwa eta isilamike bivuga ko amatohoza akibandanya इंगू दानी अब mu rwanda amashyaka ya psd ishyaka riharanira imibereho myiza y'abaturage na pl ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu amaze gutangaza yuko azashyigikira paul kagame wemejwe na fupr nkotanyi ko ari we uzahagararira mu matora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe kuba ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa karindwi muri uyu mwaka nyuma ya fpr aya mashyaka yombi ni nayo afatwa nk'akomeye mu gihugu ndetse akanagaragara mu myanya ikomeye y'ubuyobozi bw'igihugu ni mu matora y'ubushize mu bihumbi bibiri na cumi na karindwi aya mashyaka ya pl na psd ntiyatanze aba yahagararira mu matora y'umukuru w'igihugu ni inkuru ya jean claude mwambutsa i kigali icyemezo cyo gushyigikira paul kagame aho gutanga umukandida wa peyeri cyatangajwe mu nama rusange y'iri shyaka yabaye kuri iki cy'umweru umukuru wa peyeri akaba ari nawe ukuriye inteko ishinga amategeko muri iki gihe madame donatira donatiramukabalisa yavuze ko bajizemo gushyigikira kagame kubera ko yagaragaje ubushobozi ndetse akaba yaranateje igihugu imbere mu nzego zitandukanye ishyaka rya peyeri rimwe mu mashyaka akomeye ndetse rinahagarariwe muri guverinoma no mu nteko ishinga amategeko gusa riheruka gutanga umukandida ku mwanya mukuru w'igihugu ubwo ryari rihagarariwe na Prosper higiro mu mwaka wa 2010 0 ri kuva icyo gihe ntirirongera gutanga umukandida mu matora y'umukuru w'igihugu cyakora mu matora ho igihe yamamaza nk'ishya ku kwaryo ishyaka riharanira imibereho myiza y'abaturage psd naryo ryatangaje ko rizajya inyuma ya paul kagame wa fpl muri kongere idasanzwe yateranye kuri iki cyumweru impamvu yo kudatanga umukandida waryo wo guhangana na paul kagame nazo ntizitandukanye n'iza pl umukuru wa psd vincent biruta avuga ko ishyaka rye ryahisemo kudatanga umukandida kuko ryemera ko paul kagame ariwe ukwiye kuko yateje imbere igihugu cyane n'ubwo rifatwa nk'irikomeye psd naryo riheruka gutanga umukandida mu matora mukuru w'igihugu mu mwaka wa bibiri na cumi icyo gihe ryari ryashyize imbere jean damascene ryayo muri aya matora yatsinzwe na paul kagame kuva icyo gihe perezida ntirongera gutanga umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu kwemera kujya inyuma ya paul kagame ku mashyaka yombi bivuze ko mu matora ateganyijwe mu kwezi kwa karindwi bazaba bari inyuma ya paul kagame uretse kagame wa Fpr abandi bamaze gutangaza ko bazahatana barimo frank habineza w'ishyaka riharanira kurengera ibidukikije Green Party. ndetse na philippe mpayimana udafite ishyaka ahagarariye aba bombi bari bariyamamaje mu matora aheruka bahanganye na paul kagame icyo nta n'umwe washoboye no kugeza ku ijwi rimwe ku ijana jean claude mwambutsa bibisigaza miryango i kigali turagaruka aho mu rwanda mu kanya tuvuga ibyerekeranye na maison Shalom turagendetse no muri malawi hamwe no mu rubuga rw'imikino mukomeje kumva gahuza miryango muradukurikira kandi kuri fm igoma n'ibukavu aho ni mu Republika ya ya congo muradukurikira no kuri kisoro fm muri uganda bamwe bamwita nyirakuru w'igihugu abandi bakamwita mama w'igihugu ayo ni amazina yahawe marguerite barangitse imirimbanki akaba n'uwashinze ikigo cya meson shiromu mu burundi barangitse yiyeguriye gufasha abatishoboye cyane cyane abashyizwe mu kaga n'ubwicanyi bushingiye ku moko bwagiye bubaho mu bihe bitandukanye mu burundi marguerite barangitse bakunze kwita magui yahungiye mu rwanda mu bihumbi bibiri na cumi na gatanu icyo gihe leta y’u Burundi yamuregaga yuko yarafatanyije n'abashatse guhirika ubutegetsi ariko we akabihakana mu gihe ikigo cye mezo shanombe kizihiza imyaka mirongo itatu kimaze baranyitse avuga yuko nubwo yataye ibikorwa bye byinshi muri icyo gihugu cye ngo nta bushake afite bwo gutaha mu gihe umutekano utari wagaruka ni nkuru mugenzi wacu ivewe cyane yaduteguriye ku nshuro ya mbere nyuma y'imyaka myinshi badahirukana ntiragira arine ahuye na marguerite barangiritse uzwi nka magi ku cyicaro cya mezo sharon i kigali barishe ababyeyi biwe barica bo bavukana hanyuma bamusigare kiruruma murabibona ntuzo ngo, mu ntabeho umuganga wo mu budagira mbajije ati byagenze gutya aha ni inyama bamuteye aha mu mutwe murabibona bari baramuhunze n'amabuye aline ni umwe mu bantu ibihumbi marguerite yarokoreye ubuzima mu ntambara za politiki zibasiye igihugu cye cy'u Burundi mu myaka yashize nta mameza sharo ibona ko namerewe nabi irantora irandera irambuza byo kwiga by'amashuri biranga ku kuri nyakuri ikibazo nagize na riga bika nk'ako byiyongera mu mutwe ndegera umubyeyi marguerite barankwitse ndambwira ati jeremfe isi ikibazo cy'uko niga mu ishuri ntibikunde ko niye hama aca avuga ati ndindiranze kurundira ikintu ukora hamagusheka aho nza kubaka mizo sharumira hasi hora nkaba nubaze nkafise abana babiri umuhungu n'umukobwa marigarite yahunganye n'ibihumbi by'izindi mpunzi z'abarundi muri bibiri na cumi na gatanu ashinjwa na leta y'uburundi kuba yarafatanije n'abashatse guheka ubutegetsi muri uwo mwaka iberego we ahakana mbonye ko bashyize ku rutonde rw'abantu nta ntazi n'uwo banyereka none yutegura kudeta muba muri hamwe muba mubazi ndabonzi ahubwo abari kumpagarika mu gihe ariko ndafasha bonyine banshiriye urwo rubanza bari kuba intwaro zo kwa babuyoya ikigo meza ho mu myaka mirongo itatu kizihiza kivuga ko cyageze ku bikorwa byinshi cyane mu gihugu cy'u burundi mu myaka yashize marguerite baranyitse yahawe izina ry'icyubahiro rya mama nasiyonale cyangwa umubyeyi w'igihugu n'uwahoze ari perezida nyakwigendera piyeri nziza uyu mudamu w'imyaka mirongo itandatu n'irindwi kandi yahawe udushimwe twinshi yitwa ku rwego mpuzamahanga kubera ibikorwa bye byo gufasha abatishoboye nyuma yo guhunga ibikorwa bye yabikomereje mu rwanda mu nkambi yamahama icumbikiye impunzi zirenga ibihumbi mirongo ine zaturutse mu burundi hari ibikorwa bya Shalom birimo iby'ubuhinzi amashuri yigisha imyuga itandukanye ku mpunzi hoteli n'ibindi margerite nta gifite uburenganzira ku bikorwa bye biri burundi yaharaniye imyaka myinshi ariko ibyo avuga ko bitamuca barangitse nibyo nkorera mu rwanda nibyo aba kuko ntiwabona ekoli senta abo bana bariyoba impunzi ni abana bari baritegura kubera akazodza k'iburundi babyotaha abana ntarebye bati ubu ubu ari abayobozi muri senide deftede noneho ntiko n'iyo uba bavuga ngo ni abana ba meso marigarita avuga ko atiteguye gusubira mu gihugu cye cy'iburundi mu gihe amahoro ataragaruka mu minsi ishize impunzi z'abarundi zigera ku ijana zatahutse zivuye muri iyi nkambi y'amahama leta y'uburundi imaze igihe ishishikariza impunzi gutahuka ivuga ko mu gihugu hari amahoro ive bucyana bibisi gahuza miryango yikigali mugenzi wacu ive bucyana yagiye no mu nkambi y'amahama kureba ibyo bikorwa marigarite barangiritse akomeza gukorera abo banafasha muzamwumva mu kiganiro cyacu cy'imvunivano kuri uyu wa gatandatu itariki ya mirongo itatu mu buryo burambuye igihugu cya malawi cyatangaje yuko kiri mu bihe bidasanzwe kubera amapfa yugarije igice cy'amajyaruguru y'icyo gihugu iki kibaye igihugu cya kabiri gitangaje ibyo mu bihugu byo mu majyepfo ya afrika mu gihe kitarenze ukwezi umukuru wa malawi lazarus kwa akora yasabye inkunga y'amadorari y'amerika arenga miliyoni magana abiri ishami rya oni rishinzwe ibiribwa pamu rivuga yuko ibyo bihugu byugarijwe n'inzara kubera igihuhuzi cya erinino kibasiye ako gace k'amajyepfo ya afurika ni nkuru yashinganya inyoka mugezwaho na nina iradukunda mara we nicyo gihugu muri ako karere giheruka kwemeza ko kuboneka kwa kwabangamiwe n'uruzuba rwinshi ivyo bije inyuma y'ukwezi kumwe zambiya nayo itangaje ibihe bidasanzwe mugihugu k'ibanyu ca zimbabwe imirima myinshi yarishwe n'uruzuba umukuru w'igihugu ca marawi lazarus cakuela yavuze ko ingo baba imiliyoni zibiri zari zitunzwe n'uburimyi zugarijwe n'inzara inyuma yaho uruzuba rwinshi rutereye uturere mirongo ibiri na dutatu kuri mirongo ibiri n'umunani tugize igihugu ibyo bikaba byaragize ingaruka ku mwimbi rusange w'igihugu ku bice bya baba mirongo ine na bitanu ku ijana yasabye imfashanyo y'amatoni ibihumbi amajana atandatu y'ibigori akaba ari imfungugwa mbumbarugo muri icyo gihugu inkuru ya shinganyoka reka noneho tubasogongeze ku runana urunani ruri ku butegetsi muri senegare rwa keje uwitoje atavuga rumwe n'ubutegetsi basirudiyomaye faye ku nsinzi mu matora y'umukuru w'igihugu yabaye ejo haheze faye ntandwi ibiri zari ziheze ari mu munyororo akaba yiyamamaje yemera yuko aziho ahindura ibintu cyane ibyavuye mu matora byitezwe kumenyekanisha ese muri ndwi. amatora yabaye haheze iminsi hari uruhagarara rwa politiki muri icyo gihugu cy'intwari ya demokarasi itekanye muri afurika bikaba byatewe n'uko umukuru w'igihugu yari ahasanzwe makisari yagaragaje kwigiza amatora inyuma ngo azobe mu kwezi kwa cumi na kabiri mu gihe yari atekanijwe mu kwezi kwa kabiri sentare isubiramo imanza York yemeye kuba irahagaritse igihe gito gushira mungiro kurihisha donald trump amafaranga ashika milioni amajana na mirongo itandatu zamadorare y'urubanza rusanzwe yangirizamwo amanyanga umucamanza yahaye we yahoze ari umukuru w'igihugu iminsi icumi kugira asohore urupapuro rwo kurondera amafaranga angana miliyoni ijana na mirongo irindwi na zitanu z'amadolari ku masoko atanga amafaranga Donald Trump yunguruje urubanza yakiriwe n'umuhungu mukuru hamwe n'ikigo cyabo Trump Organization. uko bagiriwe n'icyaha cy'amanyanga abategetsi b'intara ya york bari bagarukije yuko bashobora gufatira amakonti yiwe yo mu mabanki bongere bafate ibintu byiwe hamwe aturiha ayo mafaranga trump yitabye kandi urundi rubanza i nyuyuyoroke nyine mu rundi rubanza rw'amafaranga y'igifukamunwa yahaye umukinnyi w'amashusho y'imibonano mpuzabitsina imbere y'amatora yo mu bihumbi bibiri na cumi na gatandatu uwo yahodze ari umukuru w'igihugu ashaka yuko n'urwo rubanza rw'ibyaha rwigizwa inyuma aya makuru mwumva na ya bibisi urwego rwawo ni rugejwe umutekano ku nshuro ya mbere rwemeje ingingo isaba ko haba ihagarikwa ry'intambara ubwo nyine muri gaza nirekurwa ataga isabwe ry'abantu bose bagizwe imbohe iyo ngingo yateguwe n'ibihugu cumi bidafise intebe yamaho muri urwo rwego ubuserukira buyapani muri ya Mazaki kazuyuki niwe yatangaje ibivuye mu matora kuko muri iki gihe ariwe mukuru w'urwo rwego ibivuye mu matora biruku cumi na bane bayemeje nta n'umuya yayanse umwe yifashe integuro y'ingingo ubuyemeje nk'ingingo nimero mirongo irindwi mirongo irindwi n'umunani ibihumbi bibiri na mirongo bibiri na kane ubuserukira amerika muri onirinda tomasi thomas Greenfield yasabye ibindi bihugu kuremera amazi kugira yemere ihagarikwa ry'intambara ririko rirumvikanishwa ko n'abahuza mpuzamakungu umushyiranganzira wa mbere wa israel benjamin netanyahu yabuze yuko kubona amerika yifashe ari ukwerekana yuko yadohotse yari yarisanzwe ihagaze kuri ico kibazo yaciye afuta imibonano yaritegekanijwe hagati y'abategetsi ba isiraeli na amerika i washington muri yindwi hamas yakiriye neza kuba iyo ngingo yemejwe ivuga yuko yiteguriye kuguza imfungwa umukuru w'ubufaransa emmanuel macron yagabishije uburusiya ngo ntibugerageze kwitwaza igitero c'intagondwa cahitanye abantu benshi kumurwa mukurumosc kwa kugira ngo avyegeke kuri Ukraine umugwi islamic state waremanze yuko ari wo wakoze ico gitero caguyemwo abantu batari munsi y'ijana na anan 3 n 7 ku kibuga c'indege mu rugendo arimwo muri guian macron yavuze yuko uwo mugwi nyene umaze gutegura ibitero ku bufaransa ko bitobavyo rero kubita kuri nibaza ko dukwiye kureka ivyitwazo no gucurika ibintu ariko dutegerezwa kugira abo bibazwa n'ougukora ngo tubishikeko aho niho dushobora gutera tujya imbere kandi nizeye ko n'uburusiya bujya bukora gutyo hari kandi intambara y'agasongoroso twiyamirije intambara tutemera na gato yatumye dufatira ibihano uburusiya yatumye dushyigikira ukireni kandi nibaza ko kubara agashinyaguro kandi atatubyoshye kanako uburusiya bwo nyine n'umutekano w'abanyagihugu babwo kwitwaza ibyashyitse mu kugerageza kubihindukiriza kuri ukireni esege turiho turi kuri ukireni kompanyi yo muri amerika ikora indege bowingi yamenyesheje yuko umukuru wayo dave Calhoun azotanga imihoho vuba vuba kwigura mu mpera z'uyu mwaka carlhn amaze igihe ku gitutu kuva umusi umwango w'indege bowig 7 ya kompani alaska airlines wiyugurura iri ku hafi bitanu mu kirere hanyuma indege igaca yururuka igihutihuti abari muri yo nta numwe yagize icaba ariko kuva ico gihe iyo kompanyi irinubwa ku bibazo vy'umutekano n'ubwiza bw'ivyikora icegeranyo ca mbere c'urwego rugenzura umutekano wo gutwara abantu n'ibintu casanze amapata ane yo kugara uwo mwango neza ku ndege atari yarashizweko igihugu ca malawi chatangaje yuko kiri mu bihe vy'akaga kubera uruzuba rwinshi henshi mu gihugu bishitse zambia nayo yaheruka gutangaza nk'ivyo nyene muri Zimbabwe nsimbabwe bihanura naho imirima myinshi yarononeka ye umukuru wa malawi lazarus cakwera yasabye imfashanyo yo kugarukira abari mu kaga ingana na miliyoni amajana abiri z'amadolari ishami rya onurayini rava ibyo kurya ku isi pamu rivuga yuko ibihugu byinshi byo muri afurika y'ubumanuko biri hafi yo kugarizwa n'amapfa kubera ingaruka z'igihe cy'ikirere kizwi nka El eri n'inyoferi urakoze cyane prime ku magenge kuri ayo makuru ya bibisi uvugwa hirya no hino turagushimiye inshuti mukunzi wewe udukurikira kandi udukunda aho uherereye hose ku mpande zine zisi turazi ko muri benshi cyane mudukurikira muri mu burundi abari mu bihugu bibaye rero nta mwanya twibagira abari mu bihugu twavuze bya kongo n'u rwanda u Burundi, kenya tanzania etiyopiya somaliya south sudan ikintu cyane mwese mugize is african communit n'ibihugu bibaye byose murakoze ko mwabanye natwe reka tubaho whatsapp rero mba mugomba kutuganiriza ni plise turasa senkanti wit karantisis senkanti wit taranti ye turasa catorze cyane tukadaniyere mubwishyu akwishyurane yitwa urugendo news nimba mudukunda rero kora sabonation subscribe mutiwegeye gukora joyini niba mubishaka aho murashobora no gusapotinga yisheni ya nyuma uciye kuri iyo nimero mubona iri kiraca hepfo nkuko ari mu mwayi dusabye murakoze cyane